Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber downhill bisikletimi biraz yeniledik. Tekrardan topluyoruz ve bu sefer Dream Build olmuş oluyor. Kadroma kaplama yaptım. Evet, 3 günlük bir işkence. 3 günden de fazla sürdü aslında, detayları falan uğraştırdı. Şöyle kırışıklıklar var kadroda. Hani kat yerleri var. Ek parçalar falan atıldı. Bunu niye yaptım diye sorarsanız, kadroyu siyaha boyarsam nasıl olacağını görmek için yaptım. Aslında bu denemek içindi. O yüzden böyle ufak hatalar falan olduğu için onda sıkıntı yok. Bunlar tekrardan düzeltilir. Hani eğer gerçekten hoşuma giderse kaplamayı kaldırıp zaten siyaha boyatacağım. Yeni lastikler aldım, gidonu aldım, maşa ve şoka bakım yapıldı. Bisikleti tekrardan yağlayıp temizleyip toplayacağız. Şu şekilde demonun diğer kadrolardan farklı bir sistemi olarak şu şekilde bir sistemi var. Buraya bu parçayı geçiriyoruz. Orta göbekte bu parçanın üstüne geçiyor. Yani aslında kadroda 3 tane delik değil de 2 tane delik oluyor. Orta göbek ve arka alt bacak aynı yerden bağlanmış oluyor. Bunun bu sistemini seviyorum. Dediğim gibi kaplamadaki hatalar gözünüze çarpmasın. Bu sadece denemek için de asıl siyahlığına şu anda ulaşmadı. Boyama yaptıracağım eğer hoşuma giderse. Bu sadece denemek için de. Hadi hazırsanız toplamaya başlayalım. Çek. Yeter mi? Şimdi kiti yapacağım. Yeter mi? Tubus kiti yapacağım. Evet. Evet. Tubus kiti yapacağım. Şimdi Zeki orada tubeless kitle uğraşıyor. Bu kamera onu çekiyor. Onu da size göstereceğim ara ara. Ben de o sırada şoka volume spacer'ları takacağım. Şimdi şokumuz burada. Volume spacer'lar da burada. Bu yaptığımız Dream Build alışık olduğunuz Dream Build'ler gibi değil. Hani sadece parça üzerine değil. Sohbet ede de yapacağız biz bu Dream Build'i. Tamam. Bunu da nasıl çıkarıldığını öğrenmek isterseniz şu şekilde. Şurada bir yuvası var gördüğünüz gibi. Buradan bakın aşağı ittirdim ve çevirdim. Şu anda oradaki diş buraya geçtiği için artık bu hiçbir şekilde çıkmıyor. Bunu buraya yuvasına getirip ittirdiğimizde çıkıyor. Benim şokumun içinde hiç volume spacer yoktu. Bundan dolayı biraz fazla dip yiyordu. Şimdi biraz. Şimdi volume spacer'ları takacağız ve bu sorundan kurtulacağız. Bu okey. Hop. Tamam. Birinci volume spacer'ımızı taktık arkadaşlar. Sonra ikinciyi takıyoruz. Tamam, volume spacer'ları taktık arkadaşlar. Şimdi aynı çıkarttığımız şekilde kapağımızı geri takıyoruz. Hop. Çeviriyoruz ve tamamdır. Şokumuz halloldu. Bir önceki Dream Build'ini de izlemek isterseniz arkadaşlar, burada sağ üstte çıkan kartlarda oraya koyarım. Norco'yu toplamıştık. Onda bu sefer bu şekilde sohbet ederek değil, odamda sadece müzik eşliğinde. O da güzel olmuştu ama bu sefer de böyle bu tür video çekelim dedim. Bakalım, umarım beğenirsiniz. Hadi devam edelim şimdi. Şimdi rulmanlarını temizleyeceğim. Ondan sonra alt bacağı takacağım. Tamam. Hah. Hah.
Çok şükür. Şimdi bunu vura vura girdireceğiz. Ananı satayım. Ah. Çekiç alıp geliyorum bir saniye. Evet, çekici aldık şimdi. Biraz kolay oldu. Şimdi bu da demonun üstüne gergiyi şu şekilde takıyoruz. Yani bu şekilde takmıyoruz da takıyoruz işte. Bu parça sayesinde de sökülüp takılabiliyor. Hani adamlar aslında bu bisikletin bu kısmını sökebilecek parçayı üstüne koymuşlar. Tekrardan söyleyeyim, kaplamaya takılmayın arkadaşlar. Sadece hani detaylı bir şekilde yapmadık. Sadece siyah olduğunda nasıl görünür diye merak ettik. Bu yüzden çok detaylı bir şekilde uğraşmadan 3 gün sürdü zaten. Çok hani 3 günde günde 4 saat falan uğraştık en fazla. Çok detaylara takılmadan ayaküstü bir kaplama yaptık. Bakalım nasıl duracak topladığımızda. Eğer gerçekten güzel olursa bir boyacı bulup kadroyu mat siyaha boyatırım. Hatta yeri gelmişken size şunu da göstereyim. Evet, diğeri de bu. Madem birini kapladım dedim, diğerini de kaplayayım. En azından hani lastikler de skin wall zaten. Kadrolar da siyah olursa mat siyah uyumlu olurlar diye düşündüm. Bu demoya göre daha kusursuz oldu. Çünkü kadroda eklem yerleri yok. Bundan dolayı kaplamak daha kolay oldu. Hadi bununla biraz hareket yapalım. Zeki gelene kadar. Ah. Evet. Bugün ilk kez 4 jumpa bindim. Hatta ilk kez bisiklete bindim. Ah. Rengimi kaybettim. Tamam, bu da böyleydi. Konusu açılmışken göstermek istedim. Rulmanları yağlamaya devam edeyim. Evet arkadaşlar, Zeki geldi. Lastiği takmış. İşkenceyle. Biraz zorlanmış ama şu an gayet güzel olmuş. Tamam, bunu şimdi şu kenara koyalım. Bunu kaydetmem. Ha, zaten birini kaydettin. Nerede? Sıvı gres süreceğim rulmanlara. Bu rulmanlara aynen rulman. Lan başı koptu. Dur, balta spreyini çalayım. Başı koptu. Dur o zaman bir balta spreyinkini çalayım. Kış mevsimi niye var? Niye kıştayız? Süzme yoğurt kaplarımızın içindeki vidalarımızı... Aha, kargo mu var? Harbi mi? Abi bir Oha, geldi, bir de ne süper. geldi? Maşanın yağı geldi. Evet, demin bir grup arkadaş uğradı. Onlar zaten geldiğinde ben de zaten sadece burayı taktım. Sürdük bir miktar. Elimiz ayağımız buz tuttu. Evet, üşüdüğümüz için şu an Yok, üşümedik. Üşümek değil bu. Buz tuttuk, o yüzden odaya geldik şimdi. Bir de Evet. hava kararmıştı. Güzel kayıt alamayacağımızı düşünerekten böyle yaptık. Şöyle iyi bence. Bak bir. Oo, yemek. Evet arkadaşlar, şimdi Zeki'nin karnını Kendi aç kalacağını bildiği için. Evet arkadaşlar, şimdi arka kaliperi taktık, şoku taktık, bacakları taktık, aktarıcıyı taktık, gergiyi taktık, maşayı taktık. Çok efsane. Uf yani. Şuna bakar mısınız ya? Böyle tam Dream Build tadında olmadı biliyorum ama onu çekmeye tam uygun bir ortamımız olmadığı için henüz öyle bir ortamımız olmadığı için. Biraz önce kameranın şarjı bitti yine. Ondan dolayı kamera kapattı kendini. Tosunumuz burada. Dediğim gibi düşüyorum. Dediğim gibi çok şey yapamadık, hani detaylı bir çekim yapamadık sizlere. Önceki Dream Build gibi yapamadık.
çok uğraştırıyor gerçekten öyle yapınca. Bugün topladığımız yerde hem hani nasıl bir ortamda topladığımızı görmenizi istedik. Konuştuğumuz yerde sizlere de kas kamerasıyla ve diğer dış kameralarla çekebildiğimiz kadar çektik. Sonrasında hava çok soğuduğu için artık ellerimiz tutmuyordu, bayağı soğumuştu. İçeri girmek zorunda kaldık. İçeri girince de işte çekim biraz daha sıkıntı oldu. Çünkü oda dar, bir şey yağlar falan dökülsün istemiyoruz. Ortalık kirlensin istemiyoruz. Bu yüzden dikkatli bir şekilde çalışmaya çalışıyoruz. Ki ona rağmen de ortamı görüyorsunuz. Bu yüzden uygunsuz ortamdan dolayı çekimler pek yeterli olmadı. Bundan dolayı özür dileriz. Arkada şimdi Zeki gidon ve gidon boğazını takıyor. İnşallah. Gidon boğazını takıyor, gidon sonra takacak. Ben de o sırada neyi takayım? Arka jantı. Bence de takmalısın. Bence de. Ben şöyle dikey taşıyacağım, rahat da olur. Daha mı çıkıyor? Selamlar arkadaşlar. Bugün ikinci gündeyiz. Dün bisiklet topladık. Videoları zaten izlemişsinizdir. Hani tam Dream Build olarak bir video çekmedim ama bisiklet toplarken size görüntüleri sunmak istedim. Onun dışında şöyle şurada bisikleti göstereyim. Hop. Evet, bisiklet bu şekilde. Yine bisiklet diyorsun şimdi. Aha. Evet, bisiklet bu şekilde şu anda. Tamamen Dream Build oldu. Dediğim gibi kaplamayı sökeceğim bir süre sonra. Boya yapacağım direkt. Mat siyah nasıl gözükecek diye baktım. Gayet güzel oldu. Şimdi Urban Downhill zamanı. Hadi gidelim. Bas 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 bas. Devam. Ah gözüm. Oh! Oh! Stopa kalkacaktım da kalkamadım. İşte güzel bir hardcore iniş yaptık sizlerle beraber. At! Birinci öldürüyordu beni. Uçuşumu gördün mü? Omuz gibi merdivene değmedim. Manuelledim. Birinci de Manuelledim, çok çalışmaya başladı. Hiçbir şey hissetmedim. Birinci de bir dip yedim. Hala bileklerim ağrıyor. Frame. Bam bam. Hop bam Şuradan anneler mi? Evet. bam. Bak. Bu ne yapıyor ya? Aptal evladı ya.
Gözlerim yaşardı. Görüyorum hepinizi. Siz korkuyorsunuz da bizlik sıkıntı yok. Sakin olun, biz dikkat ediyoruz. Evet. Öyle hara güre sürmüyoruz. Lisanslı sporcularız biz. Biz size dikkat ediyoruz, merak etmeyin. İyi günler. Çak. Güneş geliyor. Zeki. Pat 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 pat. Pat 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 pat. Dur. Ne yaptım lan ben? Sonsuz dönme. Çabuk çekil oğlum bizden. Tamam. Lan! Bas bas bas. Puh. Arkadaşlar şimdi buradan Bani ile Çimen'e, oradan da kuyunun üstünden düze atlayacağım. Çok yüksek değil zaten, o yüzden zarar vermez. Geldim. Kuyu neredeydi lan? Ha, burada. Ben ölüyorum ha. Ne? Lan ağaç var. Transfer atmaya korktum. Aa. Yoruldum. Evet arkadaşlar, bugün de videonun sonuna geldik. Böyle yeni bisikletimle bir ısınma turları attık. Biraz hardcore şekilde. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.